Okay, welcome everybody, מען האלט דא סימן שין כ ג, סעיף ז'. So, מען האט לעצטע מאל געלערנט אזוי, וואס איז זיין די דין אויב איינער צוגרייטן וויל אויפקלינען נאך שלש סעודות, איינער געפרעגט אזוי, וואס וועט זיין צו מען קען אויפקלינען און צו מען קען אויפקלינען שלש סעודות אין בית מדרש. So אונז האבן שוין געלערנט ווען מען האט געלערנט הלכות תפילה אז קודם כל בעצם איז דא א שאלה אויף תפילה, מען טאר נישט ארבעטן אינמיטן דאווענען, so אויב דער וואס קלינט אויף אינמיטן דאווענען איז א שטיקל פראבלעם אלס דעם, אויב ס'איז let's say אפילו נישט אינמיטן דאווענען, איז אויב א מענטש קלינט אויף ווייל ער וויל מסדר זיין אז מענטשן זאלן קענען זיצן נארמאל, מענטשן קענען דאווענען בעסער נארמאל ווען ס'שמעקט נישט פון כ'ווייס פון הערינג, דאן לכאורה קלינט ער עס אויף פאר יעצט, אבער אויב טאקע ווייל ער וויל עס נישט טון שפעטער, איז אפילו ער טוט עס אין א בית מדרש איז די זעלבע זאך לכאורה. נאכאמאל, אויב ער טוט עס לכבוד א בית מדרש יעצט ביים דאווענען, איז לכאורה זיין מותר, אבער אויב ער טוט עס ווייל ער וויל נישט deal ן מיט דעם מוצאי שבת איז א שטיקל פראבלעם. זאגט דער הייליגער מחבר, סעיף ז', אז צו צבי איז not so מסכים מיט דאס, הא? צבי זאגט מען דארף אויפקלינען א בית מדרש, ווייל ער ס'גייט דיך אן כבוד בית מדרש maybe, אדער ס'גייט דיך אן, זאגסט מ'קען נישט דאווענען אזוי, אדער מענטשן ווילן שוין האבן נארמאלע טישן, אבער בקיצור every בית מדרש אין דער מצב. זאגט דער הייליגער מחבר מותר להטביל כלי, די נושא פון היינטיגע סעיף ז' איז צו מ'מעג טובל זיין, צו מ'מעג טובל'ען א כלי אין שבת, what's די שאלה? בעצם אזוי, ס'דא א גמרא, די גמרא ברענגט כמה טעמים וואס איז דא פארוואס מ'זאל נישט קענען טובל'ן, אדער מ'וועט גיין ד' אמות ברשות הרבים, אדער נראה כמתקן, אדער כ'האב מורא עס אויסקוועטשן זאכן, so אסאך פון די טעמים, פיר טעמים איז דא דארט, אזוי ווי די ביאור הלכה ברענגט א גאנצע אריכות א גמרא אין ביעא. So בעצם די אלע טעמים איז אזוי, צוויי פון די טעמים איז נוגע היינטיגע צייטן אויך, און ס'הייסט אפילו עס איז נישטא קיין טומאה וטהרה און די אלע מיני זאכן, און ס'דא וואס זענען נישט נוגע, so מחלוקת ראשונים וועלכע סברות איז עיקר, ס'גייט זיך ווענדן צו מ'קען גיין, צו מ'קען טובל'ן עפעס אדער נישט, אויב איך האלט מ'קען טובל'ן ס'הייסט די עיקר סברה איז שוין נישט דא, אויב איך האלט יש אוסרין וועט זיין למשל די סברה פון נראה כמתקן, אז ס'זעהט אויס אזוי ווי אז א זאך איז געווען נישט גוט, נאר ס'איז מתקן אזוי ווי ס'איז מתקן אזוי ווי מכה בפטיש געדאנק, ס'זעהט אויס ווי דו ביסט מתקן א זאך. ויש אוסרין, ס'דא וואס אסר'ן, וירא שמים יצא את כולם, זאגט די הייליגע מחבר אז מ'מעג טובל'ן, ער ברענגט סתם אז מ'מעג, ס'הייסט די עיקר איז לכאורה משמע פון די מחבר אז מ'מעג, ויש אוסרין קומט אסר'ן. און אגב עס איז דא אין סימן קכ איז דארט איז דא אין יורה דעה איז דארט דא ברענגט ער נאר איז משמע דארט מער לחומרא אבער ער ברענגט נאר די ירא שמים יצא את כולם א ירא שמים זאל זאל יוצא זיין אלע ויתן הכלי לאינו יהודי במתנה זאל עס געבן פאר די גוי במתנה ויחזור וישאלני ממני ואין צריך טבילה. געב עס צו די גוי און בארג עס צוריק פון אים, און דו דארפסט נישט האבן נאכאמאל טבילה. ואם הוא כלי שראוי למלאות בו מים, אויב ס'איז א כלי וואס דו קענסט אנפילן מיט דעם וואסער, ימלאנו מים מן המקווה, פיל עס אן מיט וואסער פון די מקווה, ואל תלא טבילה. סא די גמרא זאגט אזוי, כ'האב א שטיקל קונץ, וואס קענסטו טון? דו קענסט מאכן אזוי, דו קענסט גיין אנפילן דיין טאפ מיט די וואסער, ווייז כאילו דו פילסט עס אן, און בעצם גייסט עס גיין טובל'ן, און וועסטו יוצא זיין מיט דעם די מקווה. לאמיר זען צו מאכט א ברכה, מאכט נישט קיין ברכה, let's see one at a time. זאגט די הייליגע סימן סעיף קטן ל', מותר, ואפילו היה לו הכלי קודם שבת, אפילו געהאט די כלי פאר שבת, ביז יום טוב, לכאורה איז דא א סברה אז ער האט עס געקענט טון פארדעם, האסט עס נישט געטון זאל איך יעצט אויך נישט לאזן, תירוץ איז ניין, די ערשטע שיטה האלט אז מעגסט לאזן אסר'ן אפילו הגיע להכלי בשבת שנתן לו העני במתנה האט נישט געקענט, אפילו הכי אסור, מפני שנראה כמתקן הכלי על ידי הטבילה, ס'זעט אויס ווי דו ביסט מתקן דא, מתחילה היה אסור להשתמש בה, לכך אסור מדרבנן דא איסור דרבנן, כלי חדש. הנקח מן העיני, דא געשטאנען דא אז א נייע כלי וואס דארף האבן טבילה, דאס הייסט וואס איך האב געקויפט פון א גוי, המחבר סוסים ולא הזכיר באיזה כלי מהרי, למשל אפילו בכלי מתכות, דהרבה פוסק סבילה היא דטבילתו מן התורה, איז די מתירים זענען מתיר אפילו א כלי וואס דארף מן התורה א טבילה. וגם המחבר סוסים כאן ביורה דעת ומקיף כ' סעיף י"ב גם כן מותר להטמא. ועיין ביאור הלכה. ויש אוסרין, ס'איז דא וואס אסר'ן היינו אפילו בכלי זכוכית, ס'איז דא יש אוסרין אפילו א כלי וואס איז נאר דרבנן, דאס איז א גלאזערנע כלי, ואפילו לצורך שבת, אפילו ס'איז לצורך שבת האלטן זיי אז ס'איז אסור. ירא שמים זאל טוהן משמע מיט מצד הדין, מסכים לדעה ראשונה, אז מן הדין איז ער מסכים צו די ערשטע שיטה אז ס'איז מותר, זיי מאכן, ואין בדק משה כתוב דמדינה יש תפס כדעת יש אוסרים, וכן פסוק בתשובת עגז אריה, סימן ע"ו, אז אזוי ווי די מחמירים אז מ'טאר נישט טובל'ן אין שבת, בכל מקום עבר וטבל אפשר דמותר להשתמש בו, כיוון דיש מתירין אפילו לכתחילה, אויב איז שוין געטוהן קענסטו הנאה האבן פון דעם, ווייל ס'דא וואס האלטן אז מ'מעג עס אפילו לכתחילה, האט שוין געהאט געלערנט אין שיעור ח' איבער אז ווען ס'איז דא שיטות וואס האלטן אז דו מעגסט איז מן בדיעבד איז עס מותר. ואם יש לו ספק על הכלי אם היא צריכה טבילה, האסט א ספק אויף די כלי אויב עס דארף האבן טבילה, נראה לי דיש לסמוך על דעה ראשונה ולהטבילה לכתחילה, כשאי אפשר לו לעשות מנין כל עצם אבילות בשולחן ערוך. ער קען זיך פארלאזן אויף די ערשטע שיטה, צו טובל'ן לכתחילה, א פאל ווי ער האט א ספק, כשאי אפשר לעשות מנין כל עצם אבילות בשולחן ערוך קענסט נישט טון די אנדערע פאל צו געבן במתנה פאר א גוי קענסט עס גיין טובל'ן. במתנה, איז געשטאנען דא געב עס פאר די גוי דיין כלי במתנה כדי עס זאל הייסן די גוי'ס, אז ס'באלאנגט פאר די גוי דארף עס נישט ווערן גע'טובל'ט, קענסט נוצן א נייע כלי וואס מ'האט נאכנישט גע'טובל'ט אין שבת אזוי, ואף אגב דאס איז ליתן מתנה משבת, מ'טאר נישט געבן א מתנה אין שבת כמו שכתוב סימן ש"ו, וחושבים לצורך שבת, די דין איז אז לצורך שבת מעג מען יא געבן א מתנה אין שבת, דאס הייסט אז א מענטש וועט קומען צו א צווייטן און געבן א בענטשער ער זאל קענען בענטשן אין שבת, אדער ער זאל ער געבט אים א וויין פאר זיין סעודה, מעג מען, anything וואס איז צורך שבת, דא דארף מען די כלי לצורך שבת, קען איך עס געבן במתנה פאר די גוי אין שבת, און די עס וועט הייסן די גוי'ס, ממילא וועט עס זיין מותר, ויחזור וישאלנו, ער זאל עס צוריק בארגן פון די גוי, מכל מקום לאחר השבת צריך להטבילו, דארפסט עס טובל'ן. אזוי זאגט די טז, פארוואס? כיוון דלבסוף יהיה נשקע הכלי תחת ידו הוא כשלו, וויבאלד ס'וועט בלייבן ביי די איד, הייסט עס אזוי ווי זיינס, אזוי האלט די הייליגע טז, והביא ראיה לזה, מכל מקום וועט ווערן בלי ברכה, מ'דארף מאכן אן א ברכה, פארוואס? ווייל ווילאנג ס'באלאנגט פאר די גוי, איז עס בעצם די גוי'ס, דאס איז א חידוש פון די טז, ווייל ס'גייט בלייבן ביי דיך, ממילא עס הייסט אזוי ווי דיינס, או יטביל כלי כלי, sorry, יטביל כלי אחר עמו, טובל נאך א זאך, ויברך על שניהם, מאך א ברכה אויף ביידע. דאס הייסט ער דארף מאכן, ער דארף עס טובל'ן אן א ברכה. אבער פארשטייט זיך דאס איז נאר אויב די גוי געבט עס אים נישט צוריק במתנה, אויב די גוי געבט עס אים צוריק נאך שבת let's say במתנה, הייסט עס געהעריג זיינס, און מען דארף עס דעמאלטס טובל'ן. וואס איז וועגן מפקיר זיין? דאס הייסט, דו האסט א פראבלעם, דו האסט א כלי, האסט עס נישט גע'טובל'ט פאר שבת, איז דא א עצה געב עס פאר די גוי. וואס איז במתנה? וואס איז מיט מפקיר זיין? let's say ער האט נישט קיין גוי, ער וויל עס סתם, ער זאגט זאל זיין הפקר, און הפקר דעמאלטס איז אויך די דין אז ס'איז נישט אזא נישט א פראבלעם, די תירוץ איז אז ס'וועט דיך נישט העלפן צו סאך, ווייל ס'דא אסאך וואס האלטן אז אפילו עס איז מפקיר זיין, דאס אז דו נעמסט עס יעצט צוריק צו נוצן, ביסטו עס יעצט צוריק קונה. איז דא א מחלוקת גדול האחרונים רבי אלישיב מיט מנחת שלמה צו מען קען מפקיר זיין וועט העלפן, רבי שלמה זלמן האלט אז עס וועט נישט העלפן. איז דער רמא געזאגט א עצה דא אזוי, מאך דיך ווי דו פילסט אן א דיין כלי מיט וואסער, ווען דו מאכסט זיך אז דו פילסט אן מיט וואסער זעט עס נישט אויס ווי ווילסט מתקן זיין, ווילסט טובל'ן א כלי, וועט עס זיין גוט. ואינו מברך, און ער מאכט נישט קיין ברכה, דאז אינו מוכח דעושה לשם טבילה. אויב דאס מאכן די ברכה זעט מען דאך ווייטער אז דו ווען דו שעפסט דא וואסער פון די מקווה טוסטו עס יא לשם טבילה, ממילא איז אזוי ווי האסט מתקן געווען עפעס, וועט עס זיין א פראבלעם, און פשוט אז ער דארף געבן אין לו כלי אחר לצורך שבת, דאי לאו הכי אסור, מפני שמפסיד הברכה בידיים, דווקא אויב דו האסט נישט קיין אנדערע כלי, ווייל אויב דו האסט א אנדערע כלי, פארוואס זאלסטו מעגן גיין טוהן אזעלכע אזא joke, לכאורה קומט אויס אז דו מאכסט נישט די ברכה אויף די טובל'ן די כלי. שוין, די ביאור הלכה דא האט א גרויסע אריכות, און בעצם איז דא ס'דא שיינע פשטים דא אויפן זייט, ווייל ס'איז נישט אזוי נוגע פאר די פאר די שיעור, איז אז אונז ווייסן דאך אז א נידה, איינער וואס איז האט א חיוב צו גיין מן התורה אין מקווה, עס גייט אפילו אין שבת, און די דין איז אז מען גייט אין שבת און מען מאכט יא א ברכה, וואס דארט אויך גייט עס צו בעצם אזא מין סברה פון נראה כמסכן, כנראה כמייקר, ס'זעט אויס ווי די מענטש גייט סתם זיך אפצוקילן אין די וואסער, און דארט שטייט דארט איז די דין אז מען מאכט יא א ברכה, דאס הייסט איך קען מאכן א ברכה און איך זאג נישט אז ווען איך מאך א ברכה נעם איך אוועק פון די גאנצע זאך וואס איך האב געוואלט זאל אויסזען ווי איך מאך נישט א ברכה אויף דעם. שוין, אט איז די אריכות וואס די סברה איז, צו די נפקא מינה קען זיין צו צו א מענטש, צו א כלי, צו דא מאך איך די ברכה בשעת נראה כמייקר, אזוי איז דא וואס ווילן זאגן, און דא מאך איך שפעטער ווען איך נעם שוין ארויס די כלי, נעם איך, שפעטער מאך איך די ברכה וואס דא זעט אויס אז איך קום עס יעצט ווייזן פאר פריער, בקיצור דא סברות אהין סברות אהער, אבער למעשה דאס איז די הלכה, whatever די נפקא מינה איז, די הלכה איז אז דארט מאכט מען א ברכה, און ביי אנפילן א כלי קען מען נישט. איז למעשה וואס האבן אונז געלערנט דא אין דעם סעיף? מ'האט געלערנט דא אזוי, אז א מענטש האט א כלי, וואס די כלי דארף האבן טבילה, און מחלוקת צו ער קען עס טובל'ן אדער נישט, ירא שמים זאל עס געבן במתנה שטייט, אדער ער פילט עס אן מיט וואסער. און פילן אן מיט וואסער עט עס אויסזען ווי ער וויל עס נאר אנפילן מיט וואסער. איז דא האב איך געזען אין פסקי תשובות, פסקי תשובות ברענגט אזוי, אז ס'איז דא אסאך וואס שרייבן, די ערוך השולחן מיט אסאך וואס שרייבן דא, אז דאס איז דווקא נאר אז ס'איז א נארמאלע זאך אז א מענטש פילט אן זיין טאפ מיט וואסער פון א מקווה. אבער היינט אז עס אנפילן אפשר פון די lake, דארף מען וויסן אויך ווי און ווען אין די lake דארף מען וויסן, מענטשן האבן אסאך מאל אזא שאלות יעצט אין די זומער זענען פלעצער ווי ס'איז נישט דא, איז דארף מען פרעגן ask your local LOD, יא local orthodox rabbi, OR מיינט צו זאגן, sorry R, LOR, די זאך איז נאר אז ס'איז דא אזוי, ס'איז דא בעצם די דין איז אז מ'קען עס טובל'ען אין א וואסער וואס טריקענט זיך קיינמאל נישט אויס, ס'דארף זיין אין א, usually אין די middle פון די וואסער דאס איז גוט, עס דארף זיין אפילו אין די ווינטער, בקיצור אזא מין river. אבער אפלאזן דעם דין פון ווי מ'קען עס טובל'ען, אבער אויב ס'איז נישט נארמאל אז א מענטש טוט עס אין די מקווה, let's say א מענטש וויל עס טון יא אין די מקווה, און וויבאלד ס'איז נישט נארמאל, קיינער נעמט נישט קיין וואסער פון די מקווה היינט, איז דאס אז דו נעמסט וואסער האסטו גארנישט געמאכט קיין קונץ, דו שפילסט דיך נאר, שפילסט דיך נאר אליינס אויס ווען דו נעמסט וואסער פון די מקווה. so ממילא איז די דעת תורה מהרש"ם שרייבט אז אז קענסט נישט נוצן אזא מין היתר היינטיגע צייטן פון אנפילן וואסער כדי צו אויסזען ווי דו טובל'סט, אלא מאי דארפסטו טון אזוי ווי די ערשטע וועג אזוי ווי שטייט אין די מחבר, דאס הייסט ס'קומט אריין שבת און א מענטש האט א כלי וואס ער האט נאכנישט גע'טובל'ט, זאל ער עס געבן במתנה פאר א גוי, און נאכדעם צוריק בארגן פון די גוי, און אויב ס'איז ער איז מפקיר האט מען געהאט געזען איז דא א מחלוקת צו ס'העלפט אדער ס'העלפט נישט. א גרויסע שכוח thank you so much.